El sendero está, que como te pases de listo bajas abajo, ¿eh? Que siempre, sí, tú piensas que podía ser peor. ¡Ey! ¡Ey! Cuidado que tiene trampa. ¡Qué latigazos en la cara!
Bien. Ya he hecho un par de libradas. Mierda. Que me arrimé ahí por librar una piedra y me metí dentro de un mato. Qué guapo. Me encanta, ¿eh? Ya está. Menos mal que no has pasado, tío. Acabo de pegar con la piedra, con la rueda delante una piedra y ha salido disparada para la parte de abajo. Si llegas a pasar te dejo seco, tío. Pero seco. ¡Yuhu! Con la puta caída al lado. ¡Qué guapo! ¡Epa!
alcanza otro. Hay algo más técnico, pero verás que queda, tío. ¿Cómo levantas tus piedras, Moisés? Mierda. Joder. Cerilla, cerilla. Apagó. ¡Bum! Guapísimo.